Allin p'unchay wawqimasiy, maska kusikuywan kunan día khuska qallarispa kasun Diosninchikta uyarispa, imatachus niyta munawanchik Diospaq qillqasqanpi icharis, chaypaqtaq mask'asunchik maychus kasan kay carta Colosensesman, ujniyuq chantapis phisqa chijllasqa nina hinata. Diospa k'acha evangeliuta qallariypi uyarispa, yacharqaykichik may sumaq hanaq pachapi qankunapaq waqaychasqa kasqanta. Chay imasta suyakusqaykichikrayku qankunapi tiyan chay creeywan, chay munakuywantaq. Apóstol Pablo munayninwan kunan día k'amiwanchik nispa, Diosninchikqa qankunapaq separarqa evangeliunta, sumaqta waqaychaspa qankunapaq, chayrayku ama qunqaychischu chayta nispa. Sapa ujninchik kawsana tiyan Jesucristo ñawinman sut'i kayta. Imata niyta munayki munasqa khuyamasi. Kay Paraguay llaqtapi maychus América del Sur sonqo chawpipi kasan Paraguayqa. Chaypi parlanku iskay idiomasta, maychus español chantapis guaranita. Chaypi tiyakorqa maychus kasan niwanchik Don Carlos Antonio López. Payqa karqa primer presidente, sumaq yuyarisqa kunankama. Imarayku payqa sumaqta waqaycharqa tukuy qullqita tukuy Paraguaypaq. Escuelasta yachachisman tukuy imata ruwarqa. Payqa sut'ita llank'ariq karqa runamasiq ñawinman, pero payqa niq kay hinata uyarispa kay. Celebraychik nin kusikuychik tukuy ima kay hallp'api qankuna tarisqaykichikta, pero ñawisniykichikqa kanan tiyan hanqaypatapi, qhawanan tiyan Diosninchik tatata. Chaypi qankuna tariykichik esperanzata niwanchik chantapis hatun herenciata incorruptibleta. Kay niyta munan hatun herenciata allin llank'ayta. Maska kusikuywan tukuy runas chay tiempopi Don Antoniotaqa, Don Carlos Antoniotaqa allinta qhawarqanku ichari, noqanchispis kunan tiempo munasqa khuyamasi, allin cristianos kasuman, dignos Diospaq ñawinman hina kawsayninchikwan. Chayrayku hermananchik Elena G. de White nin kay hinata. Cielopiqa sapa ujninchik sonqonchikwan kasan, kawsayninchiktaq tiyan, tiyanan tiyan chaypi icharis, sapa ujninchik sonqonchik kawsayninchik Dioswan kanan tiyan. Mana chayllachu Diospaq qaylla hamusqanña, chayrayku noqanchik yuyarina tiyan qayllapiña kasan Señor Jesucristo. Chayrayku qanmanta dependen allin kawsayta mask'ayta sapa día. Maypichus qanta riyki chayta Diospaq qillqasqanpi, Diospaq mandamientosninpi. Amaña qanqa waj lugaresman mask'aychu, churay ñawiykita kunan día Señor Jesucristopi. Chaypi tukuy imata tarispa kasun. Uj mark'ayta pachimuyki k'aya watejmanta khuska tinkunakunapaq.